Meski keadaannya kayak gini, jangan panik, selagi iPhone-nya masih nyala masih bisa diselamatkan. Sekilas sih aman LCD-nya yang kena, tapi coba kita buka dan cek dulu nih, biasanya Face ID-nya juga kena. Kalau cuma LCD doang mah gak seberapa ya sobat seluler, tapi kalau Face ID-nya juga kena, ganti HP guys. BTW banyak nih yang gak tahu penyebab layar iPhone-nya rusak. Mimin jelasnya sambil ganti LCD iPhone 12 Pro Max. Penyebab pertama udah jelas nih, karena jatuh. Elektronik apapun kalau udah jatuh pasti rentan rusak, apalagi yang sensitif kayak LCD. Nah, penyebab kedua karena sering kegencet. Nah, kegencet itu apa sih guys? Kayak tertekan gitu deh. Pokoknya kalau kita kebiasaan nyimpan handphone di sofa atau di kasur, nah sering nih ketimpa tuh, itu yang buat rusak. Yang terakhir karena sering simpan iPhone di dashboard atau bagasi motor, benturan iPhone saat motornya jalan buat iPhone-nya jadi rusak. Buat teman-teman yang punya kendala yang sama atau penasaran nih dengan harga ganti LCD, langsung aja komen atau boleh langsung DM kita juga ya.